Бүгүнкү ыстык майрамыңыз кутlu болсун, ömrүңүз uzun болсун. Ар дайым ұлдарыңыздың урматын, кыздарыңыз кызматын көрүп жүрөбүз. Биз алыс күн ишке шаарда жүргөн кызыңыздын атынан жана ушул жерде сизге аз да болсо эсаптары бар. Ыйла бачы ай чырагым карегим, алтын апа алла берген белегим. Азырынча алыс жерде жүрөмүн, арам жүрөм сагынбайды делегим. Мен түшүндүм апа сенин керегиң, аздык кылар бүт өмүрүмдүн белегим. Катты сүйлөп келди көнүм оорутуп, кечир апа кечирип кой дебедим. Күлүп жүрчү күндө өтөп келемин, кереги жок мансап. Байлык эменин, көпкө жаша ак сүтүңдү актайын, керекте сырды жөнүмдүн беремин. Мени ойлоп кара чачым агарды, жаштыгымды кантип кайтып берем деп элен окуңуз. Bir oru kaptap gerek жүрөгүмдү кантип мен жок кыламын арманымды көңүлүмө толсо кел жараттарым дарылай тапа билсең алаканым кадырыңды түшүнбөй убагында көп кыйнады Unutulmaz hayatım Banalikten birge özgen Neye gelgen dertli dostken Alaman sizliğine müdeyim Ayıp gördüm bizarı Alaman sizliğine müdeyim Ayıp gördüm bizarı Sensiz yaşamıyorum seni çok Sensiz yaşamıyorum seni çok Elmira Atam menen koşakarım, kızlarımızın, gelinlerimizin, nevrelerimizdin baktığa koşakarımızlar, ömrümüz uzun olsun, çevreler görür, sizin de duvarlar görür, yaxşı bolup şunday durun. Ömrümüz uzun olsun, diye sonunda için olsun. Yürek oylarda koylaşa girelim. Rahmat. Ömrümüz uzun olsun. Ben çok kabul ederim.
Эже ошол алыста жүргөн кызыңызды бүгүнкү күнүңүздө шаңдуу өткөргөн жана жүзүңүзгө жаштыкты жылмаюун тартылган ошол кызыңызга ак батаңызды жайып батаңызды берип коюңуз. Жакшы ошол кыз. Мейлі, ішкепсіге бардыңдар. Өмір ұзын болсын, кісі қалып. Балдар қыздарын күнін көрмекші. Өмір ұзын болсын, кісі қалбақ болсын. Мені сыйласа бұл атымда сыйласын. Вақты елермен бақтыру болсын, көшкірмен көшкір. Өмірмен бақтыру болсын. Көшкірмен көшкір балдарын күнін көрсін. Мен соқтар яқшы көрші, мен қадылашым.